Ибну Таймиятил тӀехь ккола, Масалату Табразия абулеб тӀехь, гьеб бакӀалда жинца хъвалелдасан ккола, лабистул хиркъатал мубараката, жинца баракат бугеб хиркъат ретӀулеб ретӀел тасаввуфалъул нухалда бугеб, лишейх ГӀабдулкъадири Жиланиясе бугеб гьеб жинца ретӀанила хиркъат. Ва байни ва байнагьу, жиндаги гьев ГӀабдулкъадир Жиланиясдаги гьоркьов иснани, кӀиго чи вугин жинца абулев вугеб, кӀиго чи вугин. Гьединанго жиндирго фатавабазда жаниб 10-абилеб том, 606-абилеб страницаялда жинца хъвалелдасан ккола: «Фаиннака иза ахӀбабта шахса лиллагь», дуе цо чи вукьараб заманиялъ Аллагьасе гӀоло, кана Аллагьу гьувал махӀбубу лизатигьи, Аллагь вукӀулила хӀакъикъаталда жив вукьулевлъун. Дуе дов цо чи лъикӀав чи вукьараб маха, дов гурила дуе вукьаравлъун вукӀулев, дуе дов вукьулев вугев дин хал гьабун, варагӀ букӀун, такъва букӀун, Аллагь вукӀулила хӀакъикъаталда дуе вукьулевлъун. Факуллама тасаввартагьу фи къалбика, дуца дов чи дур рекӀелъ тасаввур цеве чӀезавураб заманиялъ, тасавварта, дуца цеве чӀезавулила махӀбубал хӀакъ, ай, Аллагьасе жив вукьулев чи, фаахӀбабтагьу, дуе гъов Аллагьги вукьулила. Цинги, фаздада хӀуббука лиллагь, цинги дур рукьи цӀикӀкӀулила Аллагьасдехун цӀикӀкӀун. Кама иза закарта набия, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца рехсараб заманиялъ, вал анбияа къаблагьу вал мурсалина ва асхӀабагьумус салихӀун, анбияалги церехун рукӀарал дуца рехседал, мурсалиналги, цинги ва гьезул асхӀабзабиги лъикӀал, ва тасаввартагьум фи къалбик, дуца дур рекӀелъ гьезул суратги чӀезабидал, фаинна залика, хӀакълъунго гьелъ, яжзибу къалбака, дур ракӀ цӀала, ила махӀаббатиллагьи, Аллагь вукьиялде. Ал-мунгӀими гӀалайгьим, гьев Аллагь вукӀиналъ жинца гъозие нигӀмат кьурав. Балагье, кинал рагӀаби хъвадулел ругел Ибну Таймиятица 10-абилеб том фатавабазда жаниб. Ибну Таймиятил руго фикъгьиял масъалаби, хӀакъикъаталда фукъагьааз жал цинги агьлу-сунна вал жамагӀаталдаса рахъаралин абурал. Амма инсанасул цинги квешаб тӀабигӀаталдасан ккола цо чиясул цо букьи, цогидаб рихи. Гьеб буго нилъеда цинги лъазе кколеб жо. Гьелъ абуна МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, бакъанидаса хадуб рузман къуялъ гъос МуватӀаалъул дарс цӀалулаан. Ниж гьеб дарсида ругел заманиялъ гъос абуна, Ибну Таймиятил авалал томазда бугебги бихьун, хадусел томазда гъос хъвараб бихьунгутӀи, долъухъ балагьун хӀукму кьезе лъугьи. Гьеб жо сидкъ ритӀухълъиялдасан кколарила. БатӀалъи гьечӀо салафиял абулелги лъугьанани, тӀоцебесеб томалдасан хӀукму кьезе хадусел томазухъ балагьичӀого, суфиялги лъугьанани, доб авалаб томалдасан кӀалъазе 10-абилеб томалда бугеб бихьичӀого, гьеб ритӀухълъи кколарила. Балагье, кин хъвалеб бугеб рабитӀаялъул хӀакъалъулъ Ибну Таймиятица 10-абилеб том жиндир фатавабазул 606-абилеб страница. Щегъо бихьулареб рабитӀа ширк бугин абулел гӀадамазда. ХӀакъикъаталда гьаниб Ибну Таймиятица хъвараб гӀадинан рабитӀаялъе бугеб суратги ва гьелъул пайдаги тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъван батиларин абуниги мекъса ккеларо гьедагӀангицин. Гьединанго Бидаяту ва Нигьаяталъул 14-абилеб томалда хъвалелдасан ккола, жив хведал жиндир жаназа баччанила букъизе ила макъбарати суфия, суфиязул хубалалъейин абун. Живги вукъанила жиндир вацасда аскӀу Шарафуддин ГӀабдиллагь абулев, гьесда аскӀов вукъанин хъвалеб бу Ибну Касирица, рахӀимагьумаллагь, Аллагь кӀиясдаго гурхӀаял. Гьелъ макъбарату суфия, суфиязул хубалазе варччанила гъов. Суфиял мушрикаллъун ккулел рукӀарал анани, гъов суфиязул хубалазде кин ваччизе вукӀарав вукъизе? Гьебги буго суал. Гьелъ нилъеца дагӀба-рагӀи гьабизе бегьуларо, на ровном месте абухъе битӀараб бакӀалда. Руго ижтигьадалъул масъалаби, Ибну Таймият арал, гӀалимзабаз жал рихьизарурал, веце цогидал. Амма исламалъул тарихалда вахъарав цо кӀиго гӀалимчиясда тӀад кинабниги гӀаламул ислам базе лъугьи СагӀудиялъулги битӀун букӀуларо. Жакъа дун лъугьанани, дие Имаму Гъазали вукьула, ИхӀя лъияб тӀехь буго, кинабниги исламалъул тарих Имаму Гъазалиясда тӀад базе дун мекъса вукӀула, ще? Нижеда лъазе ккола цо чиясда тӀад чанго мили-миллион гӀалимчиясул гъин балареблъи. КӀудияб многоэтажный дом нилъеда лъала цо инженерас балареблъи, цо строителас балареблъи, гьелъие гӀемерал инженерал къварагӀулеблъи, гьелъие гьеб гьечӀеблъи, 4 на 4-ялда бугеб цо рукъ балеб, гьеб букӀеблъи кӀудияб рукъ, чанго тарихалъ бараб, чанго векалъ бараб, гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо щибгоги лъачӀого гӀабдалзаби гӀадин гаргадулел. Гьел тарихалъухъ балагьизе ккола. Кинабго ккола, нилъеца дин жиндир бакӀалда течӀеб мах. Жив-живас адиял бетӀералде тӀаде цӀалеб гӀадинан маслахӀабазе жинди-жиндие дин ккураб заманалъ. Нижеца абуларо, хӀакъикъаталда гӀакъида гьедин ккулин, шаригӀат гьедин ккулин, тасаввуф ккуларин, тасаввуфалда жанирги гӀемер руго гьединан ккулел, чан гьечӀел муташайихунал, хӀакъикъиял тӀарикъатал ругониги, тӀарикъатазда жанир ругелщинал чи киналго аварагзаби рукӀулищ, киналго ритӀарал рукӀулищ? РукӀуларо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола нилъеца жо бацӀцӀадго цӀунизе, цӀуниялъул къадаралъ нилъее гьелдасан пайдаги букӀулелъи. Гьелъ хъвадулеб бу ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда жаниб, салафу-салихӀуназ абулаанила ахир заманиялъ къавм букӀинин, къавмал рукӀинин, гӀамал гьаби дагьал, дагӀба-къец гӀемерал. Жакъасеб къуялъ салафиюнал абулел, хӀадис хӀадисин абулезе, дагӀба гьабулел рукӀиялдаса, жиб-жиб нуха, жиб-жиб нуха дагӀба гьабулел рукӀиялдаса, гьазие лъикӀ гьечӀищ жодоргоха гьабулебги гьабун, хӀадис цинги жодоца цӀалун батанани, гьелда цо гӀамал гьабун ккагӀан, гьебха бегьичӀониги. Мисалалъе босани, мазгьаб кквезе тӀадаб букӀинарищха жагьилчияс хӀадис кин босулеб? Цинги дагӀба-къецалдаса гьеб гӀаги лъикӀ гьечӀищ гьесие, хӀадисалда бу садакъа кьен, садакъа кье. ХӀадисалда буго нухдасан зарал инабейин абун, зарал инабе. ХӀадисалда буго бусурбанчиясда гурхӀайин, гурхӀа. ХӀадисалда буго бусурбанчиясда зарал гьабугейин, зарал гьабуге. Гьелда гӀамал гьабулел рукӀи лъикӀ гьечӀищ гьазиеги тӀукӀа чӀечӀого дагӀбадил рукӀиялдасан? Гьаб рахъалдаса тасаввуфалъул агьлуялъеги лъикӀаб гьечӀищ Аллагь рехсулел рукӀи, «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби» абун абулел рукӀи, Аллагьасдехун руссун мунажа гьабулел рукӀи, киналго рижарав Аллагь вукӀиги лъан Аллагьас, цоги чи тӀаде тӀамуларелъиги лъан, нилъ квешлъун гурого, дол квешал тӀабигӀатал щалде руго нижелъ абун. Гьабго Фатавал хъвартихьуниялда церехун дарсазда нилъер гьеб араб, ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб бугеб, гьесдаса накълу босун МухӀаммадица рехсулебги бугеб, рахӀимагьуллагьас, нужила нужер лагасан унтаниги, балагьал тӀаде риччаниги балагьейила, цӀех-рех гьабейила, нуца щиб мунагьдай гьабулеб буго абун Аллагьас гьеб тӀаде тӀамиялъе, гьединан хал гьаби гьал чуязеги лъикӀаб гьечӀищ? Гьеб буго хӀакъикъаталда нижер гӀакълуги фикруги неца щибго бахчичӀого абулеб бугеб ва гьелъулъ умматалъе цӀикӀкӀараб пайдаги бугин абун. Гьал цуя тӀукӀа чӀечӀого, анта мушрик, анта кафир абуна. Гьал цуя тӀукӀа чӀечӀого анта залун, анта фуланин абуна, гьеб гьабулел рукӀиялдасаги нилъее Аллагь рехсулел рукӀи лъикӀаб гьечӀищ? Гьединанго кӀвараб куцалъ гӀамал гьабулел лъикӀаб гьечӀищ? ХӀалал-хӀарамалда гьуркьу батӀалъи гьабулел рукӀи лъикӀаб гьечӀищ? Аллагьасдехун русун мунажа гьаби лъикӀаб гьечӀищ? БетӀергьан Аллагь, нижеда тӀаде, цинги дуца балагьал тӀамуге, нижехъа ккараб мунагь-хатӀаялда мун тӀаса лъугьа, берцинаб исламалъул бичӀчӀи, лъай гӀун бачӀулеб поколениялъе кьеялдаса лъикӀаб тӀукӀа щиб букӀин. Гьеб нилъеда лъази кколеб жо, нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Тасаввуф гьеб ккола инсанасе чара гьечӀеб жо. Амма тасаввуф жиб сверизабизе рекъоларо дагӀба-къецалде. Ас-салафия абулеб жоги, гьеб ккола хӀакъикъаталда ас-салафия авалаб лъабабго къарнуялда абулеб жо. Авалаб лъабабго къарну гӀадин ругищ нилъ жакъасеб къуялъ? ГьечӀелъидал, авалаб лъабабго къарнуялъ хӀакъикъаталда щиб букӀараб гьабулеб? Цоцалъ рагъилел чӀвалелищ рукӀарал чӀехӀе-чӀехӀиял имамзаби? Гьединго чӀехӀе-чӀехӀиял цинги гӀадамал? ХӀакъикъаталда фитна бусурбабазда гьуркьубе лъугьана, исламияб диналдасаги дунявиял политикаби цӀикӀкӀизе лъугьараб маха, доб политикаялъ цо хӀалхьиялда бусурбаби течӀо. Гьелъ диналъ гьабизе ккола политика, сиясату шаргӀия, Аллагьас ракьалда рещтӀараб аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, аварагас нилъеда малъун тараб, сияралъул тӀухьдуз бицулеб бугеб, диналъ гьабизе ккола нилъеца политика, сияса, диналъе гуро гьабизе кколеб. Жакъа нилъецаго политика диналъеги гьабун, политика нилъеца диналда жаниб кьараги гьабун, дуниялалъул масалихӀал жив-живасги цӀунун, гьав цуяцинги суфияв абун цӀар лъе, дов цуяцинги салафияв абун цӀар лъе, нилъее щиб кьезе бугеб, гьелъ нилъее гьаб кьоларо, дагӀба-рагӀиги къацандиги биял гӀодоретӀеги гурого. Гьелъ нилъеца цо жуялде дагӀба байдал, хӀаракат бахъизе ккола нилъеца доб хӀакъ гьабизе. Нуеца халабе, цересел гӀадамаз, салафаз кинаб хӀакъ гьабулеб букӀараб. Абу ХӀанифа имамасда рагӀула цо къуялъ цуяц цуясдехун вуссун абулеб, гьав чи вугила, Абу ХӀанифа имамха, тӀубараб сурдуялъ кьижичӀого Аллагьасе гӀибадат гьабулев чийин абун. Абу ХӀанифа имамас абунила, радияллагьу гӀангьуяс, гьеб къуялдаса нахъе жив хвезегӀан тӀубараб сурдуялъ кьижичӀила, гьечӀеб сипат жиндие гӀадамазги гьабун, гьеб сипатги гьабун разилъун чӀеларин абун, жив вукӀанила гьеб къу щвезегӀан бащдаб сурдуялъ кьижун, бащдаб сурдуялъ Аллагь рехсезе тӀаде вахъулев чи, гьелдаса хадув жив лъугьанила тӀубараб сурдуялъ кьижуларевлъунин абун, гьерила дол салафу салихӀунал, гьерила дол хӀакъикъаталда тасаввуфалъул бацӀцӀадаб агьлу ва дир гьариги буго, ле, бусурбабазул наслаби, нуеца дин лъазабе. Аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин». Щив чи вугониги Аллагьасе лъикӀлъи гьабизе бокьун гьев чиясе диналъулъ бичӀчӀи кьолила. Нуж рукӀуге диналъулъ питна гьабулеллъун. Нуж рукӀуге диналъулъ дагӀба-рагӀи гьабулеллъун. Нуж рукӀуге диналъе политика хӀалеллъун. Нуж рукӀуге дин дуниялалъе цӀацӀал махсараде кколеллъун. Нуж рукӀа диналъул гьайбат нужеца цӀунулеллъун. Нужер гьайбат Аллагьас халкъалда, гӀаламалда цебе тӀадегӀан гьабизе нужее бокьанани. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нижер насихӀат, киналго къукъабаздехун батӀалъи гьечӀо, фукъагьал рукӀа гьел. Гьединго цоги-цогидал рукӀа гьел. Аллагьас кьун гурони чиясе жоги щоларо. Гьав цуяв дун суфияв вугун абун лъугьине рекъоларо кинаниги чагӀаздехун жинца тушманлъи загьир гьабизе. Факъигь вукӀине бегьула варагӀ бугев, такъва бугев чи. Амма Аллагьас жиндие жеги хъван гьечӀев жив тасаввуфалде лъугьи. Нуеца халабе, тӀарикъаталъул устарзабазул чан вукӀарав устар жинда гӀелму малъарав, гӀумруялъул ахиралда гурунани жив тасаввуфалде лъугьинчӀев. Уйищха цинги дов устарас, дов жиндир мугӀалимасдехун ультиматум лъазабизе кколебан, азарго батӀаяб жо досда рикӀкӀизе кколеван, габуни кварги бан дов вахъархъизе кколеван, кколароан. Берцинаб тӀабигӀат бихьизабе, цо къуялъ дов живго вачӀина. Гьедин абураб киниги тӀарикъаталъул устарзабасан устарасда, жиндир гӀелмуялъул устарас живниха, дир вас, духъа вирд бусизе тӀуцевего вачӀизе кколан, амма гьал муридзабазул кӀалал сабаблъун хутӀан абун, нилъ рукӀине бегьуларо нилъер пакъ гьечӀел кӀалал сабаблъун, жагьилал рукӀигун цадахъ, гӀелмияб бичӀчӀи гьечӀел рукӀигун цадахъ нилъеца гӀадамал лъутизарулеллъун ва нилъеца рачӀаразулги къас хьул буссизабулеллъун, тӀагӀам гьезул вкус тӀагӀизабулеллъун, нилъ рукӀине ккола асхӀабзаби гӀадинан, гӀадамал тӀаде цӀалеллъунги тӀаде цӀарал нилъеца гьайбат бихьизабун, диналда игӀтикъадалъул рахъалъ щула гьарулеллъунги, гьеб ккола кинавниги суфиясул вазифа, гьеб ккола кинавниги дагӀиясул вазифа, гьеб ккола кинавниги исламалда ракӀ унтаравщинав чиясул вазифа, амру иш, хӀакъикъаталда дос дагӀба бавухъе, дос дагӀба бавухъе, дос цингиха рехсухъе досул гьадаф, кӀвар, мурад бугунани. ХӀакъикъаталда цо чи мекъсияб нухалде ун пашманлъуларев чи кинав вукӀулев? Нуеца халабе, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб рагӀи, ягьудиясул жаназа жинда цебесан бусун улаго, гьаб лъил жаназайин абун. Ягьудиясул бугин абидал абула, гьаб напс бугила жинда жужахӀалъул цӀададаса хвасар гьабизе кӀвечӀебин гӀудула авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жакъасеб къуялъ нилъ кир гӀудулел бусурбабазул наслаби къусараб махалъ, гӀаксалда нилъеца чан рикӀкӀуларев азарго батӀа-батӀияб жо. Гьебищха нилъеда аварагас малъулеб бугеб саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ва гьебищ буго жакъасеб къуялъ нилъер исламалде, диналде халкъ ахӀиялъулги ва ахӀарал нилъеца цӀуниялъулги мурад? Гьелъ хьул буго нилъеда дин битӀун бичӀчӀизе, хӀакъикъаталда кинабго проблема неца рикӀкӀула, нилъеда дин гьабулел рукӀун гуруго дин лъангутӀи. Гьединанго диналъул ургъел кӀвар нилъее гьечӀолъи, лъавукъа махалъ байбихьула кӀвар гьечӀолъиги тасамахӀлъиги ва дунявиял амрабазе гьеб хӀалтӀизабиги, хӀакъикъаталда нилъеда гьелъул къиммат лъачӀеб махалъ, Аллагьас нилъее диналъулъ бичӀчӀи кьеги ва диналъулъ лъай кьеги ва дин цӀунизе тавфикъ кьеги, нилъецаго гӀамал гьабун лъаларезда малъун, ва Аллагьас нилъеца гьабулеб гӀамалалда баракатги лъеги, нилъ чӀаго ругел заман батӀалъи гьечӀо, хун хадуб батӀалъи гьечӀо, Аллагьас нилъги гьареги ритӀун ккараздасан, хасго гьаб квешаб чорокаб ахир заманаялъ кисанахунго хӀакъикъиял бусурбабазда тӀаде фитнаги, фасалъиги, къватӀисанги, жанисанги бугеб заманаялъ, Аллагьас нилъ диналдаса ратӀа гьаругеги, Аллагьас нилъ диналъулъ бичӀчӀи кьеялдасан ратӀа гьаругеги, Аллагьас нилъ лъикӀаб агьлуялде, Аллагьасде гӀагарал, Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамалгун Аллагьас нилъ даим гьареги ва дин цӀунизе Аллагьас нилъее тавфикъги кьеги.